Siema, z tej strony Proton, to jest kolejny odcinek z gry FIFA Mobile. I dzisiaj robimy sobie mały opening i to w sumie będzie tyle, ponieważ mecze będziemy grać na live dzisiejszym, który jest do 16, więc myślę, że zaczynamy z paczkami. Okej, pierwszą paczką weźmiemy sobie 5 training tokens. Dobra, no to nic trudnego do zgadnięcia, co w tej paczce będzie. One position token teraz. Oby to był LF. Błagam. Jest! Jest LF. Jest LF. Dobra, teraz to Daily Prayer Pack, to będzie pewnie brąz. Znając życie. No, nie zdziwiłem się. Coin Up. Zobaczmy. Coin Upa. Ile? Arsenal Comeback. Nie wiem, zobaczymy. Propaka teraz. Propaka. Otwórzmy. Propaka. Dobra, z prawej. Ze środka, z lewej. Z prawej. I pytanie, kto tu będzie? Start. Nie no, nikt ciekawy. Teraz otwórzmy sobie to drugiego propaka. Drugi propak w drodze. Dobra, z prawej, z lewej, z prawej. No to już chyba nic nie będzie. Dobra, i zobaczmy 3 silvery. Co w niej będzie? Dowiemy się za chwilę. Tu i tu. O, nawet 2 złote. Nie wiem dlaczego. Ale dobra, słuchajcie, mamy LF. No to na live będziemy robić Hazarda. Próbowali zrobić Hazarda będziemy. No to co? No to zapraszam już na live, który będzie się o 16, czyli za 2 godziny. Tak więc trzymajcie się do następnego odcinka. Hej!